Efsane geri döndü gençler. Kapımı aç lan. Duralım gençler. Gençler, çok özür diliyorum. Bu videoda sohbet edecektim ama maalesef ki kopmuşum bir anda sohbetten. Hayvan gibi yapıştır. Sonra tüketim ne kadar olduğunu öğren. Öğren değil de bak demişlerdi. İlk baş gelirken biraz yapıştırdık. Şuradan tüketim 5 nokta. Şu an 8, 13. Beyler 24'ü gördü şu an. Şu an değil de az önce gördü. What the fuck? 0.8 litre şu an. 49 litreyi gördü gençler. 27. Oğlum bu çok karışık lan. Are we eat mi? Telif yemedik. Yemek de istemem. Hepsi telifli lan. Neyse artık seni bekleyemem koçum. Beyler 49 litreyi gördü. Öyle diyeyim yani ben size. Sözde muhabbet edecek ha. Edecektik ha. Muhabbetten çok kötü bir şey oldu. Galiba demek istediğiniz şey şu an 17.1 litre gösteriyor. Alayım da kamerayı göstereyim size. Arkadaşlar tüketimimiz budur. 17.5.
Kendinize iyi bakın.